Hoy en Killers Record presentamos la edición limitada de lujo en Digipack con figura desplegable de Rhapsody, el disco Rain of a Thousand Flames, una de las ediciones más buscadas por los fans de Rhapsody y coleccionistas de power metal sinfónico. Este mini álbum conceptual no solo conecta Dawn of Victory con Power of the Dragon Flame, sino que también fue lanzado en un formato único y de culto, Digipack, con arte desplegable. La mayoría de estas ediciones no sobrevivieron intactas con el paso de los años, por eso tenerla en condición excelente y con la figura completa es una verdadera rareza. Disponible ahora en Killers Record por solo 12,000 colones, un precio de ganga comparado con el mercado internacional. No dejes pasar esta oportunidad antes de que desaparezca de nuevo. Contáctanos al WhatsApp 71 82 99 01.